Hai sakantikon iang PMS Garo channel-ona rimchaksoa. Na·a gital mande ong·genchim ong·ode angni channel-ko like, share aro subscribe ka·na gualpanabe. Da·aloba Ezekielni janggitangani golporangko na·simangna ra·baenga. Ezekiel aganaha, salsao salgi uaha aro angni nikani Isolko nikaha. Anga Isolni aganako knaaha aro uni bil ango napeaha. Anga nidoaha aro salgichini ta·rakgipa balwa balbaaha. Iano dal·begipa aramrango riprapani aro bangbango pilakchi ching·ani dolachim. Iarangni bijangchio maiba ching·bee teng·suaha. Unon ta·rakbegipa balwani biapo mande gita nikgipa janggi gnanggipa sakbriko nikaha. Indiba uamang sakprakan mikkang sambri aro grang ge·bri gnangchim. Uamangni ja·arang songa aro matchuni ja·skiprang gita daka. Uarang natgimin silrangni ching·a gita ching·engachim. Uamangni grang ge·antini ka·mao mandeni jak dongachim. Uamangni ge·gni grangrang badala aro ge·sa ge·gipin baksa nangtinggrika. Gipin grang ge·gnichi be·entangtangko pindapachim. Ua janggi gnanggiparangni skoni kosako grikgipa janerani badalgimin salgi gnangchim. Ua salgini kosako tangsimgipa ripok do·kachini singhason gnang aro uano mande gita dakgipa bimang asonge dongaha. Ua bimang namen ching·bea aro uano sundarini pilak rongrang gnangchim. Uan Gitelni donganiko mesokgipa chin ong·a. Isol Ezekielko okama. Iarangko niko anga a·ao tichkopaha. Unon agana ku·rangko anga knaaha. Chakatbo mande, anga agangrikna nanga. Aganmitingon Isolni gisik ango napaha. Anga aganako knangkuaha. Anga nang·ko Israel manderangona watatenga. Uamang angni kosako pangnan chakata. Uamang gitokreng rakgiparang ong·a aro angko mande ra·ja. Uni gimin anga bilaksranggipa Isol uamangona re·ange angni gimin aganichina gita nang·ko watatenga. Uamang knachakbo, knachakjabo, indiba Isolni katta katchinikgipa aganahani uamang uigen. Ezekiel manderangko bilding bildang ong·gipa mesrang gita nikaha. Ka·namgijagipa matburungrang re·bae jakrangko bilding bildang ong·atrongachim, aro uarangni jakoniko chel·chakna gita ka·donggipa nirikgiparangko nanga. Anga bilakgipa Isol Israelrangko nirikgipa gita ong·a. Jensalo mesrang bilding bildang ong·atako man·a, nirikgipa ame uarangko chimonga. Apsan dake angni manderangna anga simsakengkua. Uamangni bobilrang dingtang dingtang a·songrangona re·angaha, indiba anga uamangko biaptangona rimbapilgen. Uamang a·brirang, a·kawerang aro chiringrango katchagen. Anga bilaksranggipa Isol ia ku·rachakaniko rakkigen. Isolni gisik angko a·kaweona rimangaha. Uano rang·krekgimin grengrangan gapachim. Ua angko sing·aha, mandeni depante, ia grengranga tangpilna amama? Anga aganchakaha, bilaksranggipa Isol, na·asan uko aganchakna ama. Ua aganaha, ia grengrangna katchinike aganbo, anga na·simango baljanggiko dontaigen, anga na·simang tangpilgen, aro anga na·simangna chu·gimik be·enko on·taigen. Unon anga katchinike aganaha, aro aganmitingon grengrangni chimongbani gam·ako anga knaaha. Uarang bimang ong·tokaha, indiba baljanggi grichim. Isol angna aganaha, balwana katchinike aganbo, baljanggi balwa brioni balbae, uamangni kosako spodapaniko Isol namnika. Anga aganahon baljanggi uamango napaha, unikoa uamang tangchapile chadenge dongaha. Isol angna aganaha, Israel manderang a·song gipino dongengani gimin an·tangtangko ia grengrang gita rang·krekaha ine chanchienga. Uamang pangnaba a·songtangona re·bapilna man·jawa ine agana. Indiba anga uamangko uamangni a·songona rimbapilgen. Jensalo uamang a·songtango ong·a, angan Jehoba Isol ong·a ine uamang uigen. Ezekiel katchinikgipa 586 BC bilsio Jerusalemni ga·akna skang aro uni ja·mano Babilono katprange dongenggipa uni kattaranga Babilono bon·gittangako man·e dongenggipa manderangna aro Jerusalemo donggipa manderangnaba ong·achim. Ezekielni ki·tapko gimik bak dok dake sualna man·a. Sagipa Ezekielko katchinikgipa ong·na Isolni okama. Gnigipa manderangni kosako Isolni bichalko agansoa aro Jerusalemko nisetani gimin u·isoa. Gittamgipa an·tangni manderangko dilsrete uamangko sinjete saknatani gimin gipin jatrangni kosako Isolni bichal ka·gniko agansoa. Brigipa Jerusalemko nisetani ja·mano Israel manderangko ka·dimeta aro mikkangchi nambatgipa salrangni re·bagniko paraksoa. Bongagipa gokni kosako katchinnike agansoani. Dokgipa Jerusalem torom nokko rikpilani aro Israel jatni chakatpile gital janggi tanganiko man·pilani gimin Ezekiel agansoa. Ezekiel katchinikgipa bebera·anio bilakgipa aro chanchiminggipa mande ong·achim. Uni agana kattarangba Isolni una nikanio parape·ani ong·achim. Aro uarangko ua manderangna rongtalen parape·e aganachim. Mande sakantian gisiko aro ka·tongo gital dakgimin ong·na nanga, aro pilak pap tangtangna daiko ra·na nangchongmotgen ine ua aganachim. Israel jatni gital janggi tanganiko aro an·tangni niksogimin pilakni chu·sokanina ka·dongsoaniko ua agansoaha. Ua an·tangan kamal aro katchinikgipa ong·achim, aro dingtangmancha torom nokna gisik nangachim, aro manderang rongtale janggi tangna nangchongmota inen rakken aganachim. Na·simangni chakchikbee Isolni kattarangko knahanina na·simang sakantina Isolni bang·a patiani ong·china. Sakantikon mitela.